está la panceta. Ahí está la panceta, ¿ves? 70 gramos. Uy, qué rica panceta está acá. Un cuarto lo voy a comprar. Ya te llevo. Un cuarto, señora. Ahora voy a preparar la salmuera, la cual consta de 3 litros de agua, litros, litros de agua con 300 gramos de sal, más la panceta. Dejamos la panceta de cerdo por 12 horas, bien tapado en la refrigeradora. Como que Ponle stop, Melanie. pasan las 2 horas, ahora vamos a salpimentar con... Acá está la panceta. Colocamos sal. Este paso es un masajito. Y ahora le metemos. Y reservamos. Ahora lo que vamos a hacer es llevar al horno a 180 grados por 15 minutos. Llevamos al horno y metemos la panceta. Y ponemos a 180 grados a 15 minutos. Sacamos la panceta de la salmuera que ha estado 2 horas. Vamos a secarlo, a hacerle pequeños toques. Echamos sal. Colocamos la panceta en el horno. Hola, mi nombre es Yoshi Caso, me voy a encargarme de hacer el puré de papa mangueado y la salsa de maracuyá. Hola, voy a hacer yo ahora el puré de papa mangueado. Primero con las papas amarillas las cortamos en 4. Y para el siguiente paso vamos a envolverles en papel aluminio junto con el romero y el tomillo. Esto lo llevamos al horno por 30 minutos. De ahí procedemos a pelarlo para después tamizarlo 3 veces. Una vez que la papa esté tamizada 3 veces, en una olla vamos a derretir la mantequilla. Ahora incorporamos la papa tamizada. Esto hasta agarrar una textura a puré. Echamos la sal. Cortamos la maracuyá en 2 y le sacamos toda su pulpa. Una vez sacado la pulpa, esto lo llevamos a licuar. Ahora vamos a hacer la salsa de maracuyá.
pasados los 30 minutos, o sea, reposado ya con el carbón. Vamos a retirar el carbón y el papel film y vamos a llevarlo en una olla. Y vamos a agregar en esta olla romero, estragón, quión y sal. También echamos el bullón, el fondo de verduras. Para después reducir el 50% y colarlo. Y de ahí agregarle la miel de abeja. Ahora vamos a blanquear las hojas de perejil, ya están lavadas y sin tallo. En agua hirviendo echamos las hojas de perejil. Ahora voy a licuar las hojas de perejil para preparar el aceite y empezar a licuar. Y ahora voy a colar el perejil. Dejaremos que cuele y después pasaremos a filtrarlo. Por último se pone en un recipiente como un chisguete para el emplatado final. Listo para emplatar. Tenemos por acá el puré ya en la manga. Tenemos aceite de perejil, la panceta crocante, la salsa de maracuyá y perejil en tierrita para decoración. Primero vamos a colocar lo que es la salsa en la parte de abajo, debajo de la panceta como base, en forma de círculo. Luego colocamos la panceta crocante encima de la base de salsa de maracuyá. Por otro lado vamos a hacer la decoración con el puré mangueado. Y por último acá encima de la panceta. Vamos a hacer unas decoraciones con el aceite de perejil. Como decoración. Y por último vamos a hacer la tierrita de perejil también como decoración. Y por último así nos quedó nuestro plato. Tenemos la textura suave del puré, también el chancho, que es la panceta de cerdo crocante, su salsa que tiene una textura acaramelada, la maracuyá con miel de abeja y así se combinan los sabores, ¿no? Del crocante con la suavidad del puré.